Pa tradishon e korant Nobo ta saka tur aña su personahenan di aña. Ricardo Isebia, kende tin e kolumna semanal pa bo informashon den e korant Nobo, a honra esnan ku a wòrdu skohé. Den Princess Beach Hotel tabatin resientemente homenahe na un 17 persona asina kendenan na un òf otro forma a kontribuí na desaroyo di Kòrsou den kurso di aña ku a pasa mediante un forma positivo i konstruktivo. Señor Ricardo Isebia, eks diputado i konosido kolumnista dje Korant Nobo, ya pa 13 aña konsekutivo ta selektá e galardonadonan aki a base di nan aktividatnan na bienestar di nos komunidat. Esnan ku e aña aki tabatin e honor di a risibí e menshon komo personahe di aña ta e siguientenan. Aidita de Freitas, direktor di Kembes pa permití hendenan muhé ku ta den prizòn traha den su empresa. Lucille George Wout, eks diputado kende ta esun ku a hasi ku partido polítiko par a mira lus dor di su propagashon pa Kòrsou keda forma parti di Antias. Stanley Betrian, diputado di Finansas kende bou di su responsabilidat Ontvanger a kobra no ménos ku 60 mion florin di belasting atrasá. Leo Floridas pa su programanan edukativo i informativo na Tele Curaçao. Frank Martinus Arion pa su kontribushon na benefisio di edukashon. Frank entre otro a trese e promé skol na Papiamentu, Kolegio Erasmo. Boy Martina, empresario di Marchena, kende a pone 100.000 florin disponibel pa konstrukshon di un parke deportivo pa hóbennan di Wishi i Marchena. Chati Constancia, direktor di korant matutino Bala, pa su editorial positivo i konstruktivo riba nivel. Henry de Roy, pa habri dos negoshi nobis nobis di Kentucky Fried Chicken den di un aña, dunando kupo di trabou na por lo ménos 200 trahadó. Piet Kampman, doño di 77 General Stores, pa a konstruí shopping center di mas grandi aki na Kòrsou, na Santa Maria. Roderick Peters, direktor di TDS, pa nan kontribushon ku deporte, dor di inkorporá imágen di deporte lokal entre e kanalnan di televishon merikano. Hildo Leonora, hefe di Eilandsontvanger, pa a plania i kobra komo 60 mion di florin na belasting atrasá. Hector Halmeijer, direktor di Aerovista Fast Food Restaurants, pa realisá un invershon enorme den food mall i bar, dunando trabou na por lo ménos 103 persona. Taffy de Jong, manager di Klup Pichingolo, kende durante 18 aña di eksistensia a titulá kampeon 16 biaha. Eddie van Leeuwen, empresario hulandes ku a habri un hotel den Otrabanda, kontribuyendo na ekonomia di Kòrsou. Duarte i su ruman Mano de Freitas, komersiante portugues ku tambe a ekspandé nan supermerkado Esperamos i huntu ku esei un sentro di kompra, un invershon di por lo ménos 5 mion mas den Santa Maria. Henk Marsman, dentista ku a bini ku un proyekto sosial pa hóbennan di Banda Bou i su donashon na otro grupo sosial. I last but certainly not least, Juni Obispo, hóben deportista ku a gana un medaya di oro pa Antia Hulandes durante un kompetensia di karate na San Juan, Puerto Rico.